Tsis tas li ntawd, lub caij los txog ces lais kas peb yuav pib es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej zam lub txim thiab nawb mog. Hnub no peb tsev xeem Yaj los yog ib cuab kwv tij tsev xeem Yaj peb zoo siab tshaj plaws thiab peb txaus siab tos txais sawv daws tuaj nrog peb noj tsiab hnub no. Peb yuav nco nej tus tiaj tus ntsig tsis tas tsis kawg na es ua nej sawv daws tsaug. Kuv yeej paub lawm hais tias yav tom ntej no peb tseem ua tau loj tshaj ntawm no ntxiv mus thiab. Ces ua ntej tshaj plaws no xav ua tsaug tshwj xeeb rau peb cov veteran los yog peb cov qub nom qub tswv los nrog peb pog peb yawg peb niam peb txiv, nej tuaj txog teb chaws Amelikas no, peb thiaj li cov me tub me nyuam me tub me kiv thiaj loj hlob, thiaj li muaj noj haus nyob rau lub tuam tsev zoo npaum li no no na. Es kuv xav kom peb sawv daws npuaj tes rau peb cov laus los yog peb niam peb txiv peb pog peb yawg, peb cov qub nom qub tswv, peb sawv daws npuaj tes zog. Txuas ntxiv ntawm no mus, peb sawv daws tuaj lub tuam tsev ntawm no peb twb pom tau hais tias last couple weekends los yog kuv fais nti dhau los mus ntawd, peb tsev xeem Lauj noj, peb tsev xeem Tsab noj, peb tsev xeem Lis kuj noj tsiab thiab. Peb kuj los txog ntua rau peb lub weekend ntawm no uas peb tsev xeem Yaj noj ua ntej peb yuav noj 30 lub vas thiv los tom ntej no. Kuv xav thov qhuas hais tias peb tsev neeg Hmoob nyob rau North Carolina no, peb los rau ib qib siab kawg nkaus lawm. Nej muab piv txwv hais tias peb cov vaj cov tsev peb upgrade los mus rau cov vaj cov tsev zoo. Peb kuj los txawj hnav khaub ncaws zoo, peb ev tsev zoo. Kuv xav tias yav tom ntej no peb tsuas muaj zoo ntxiv mus xwb es kuv thov kom peb sawv daws npuaj tes rau peb tsev Hmoob saib yom.